Ogiẹbo. Mẹ nọ la dọmọ. Ah, ọmọ. Dọmọ. Iye. Iran wa da wẹ ẹ na. Ẹ i ma rhie nene eke na na ne ma ta. Ẹ na wẹ ne I bu wẹ do la ọ. Wẹ ne u winna yọ mẹ dẹrẹ, igho ni ya ta ni ọwọ ma sẹ. Igho ma sẹ, a vbe fi ya kun ẹ. I sẹtin wẹ vberriọ. Ọnọna, ebo wẹ opportunity. Come on, kpare. I ma ho na miẹn wẹ emwa na ọ gberra mwẹ la Ogiẹbo. Uwẹ vbe iyori mwẹ, ọ viọ ọmọ na, ọ na lẹ. Ugbẹn I ma miẹn igho ni, nene igho ne mẹ te ya rinmwian uwẹ, ya rhie igho ya ya moto, ya rhie ọsẹ mwẹ rre egbe. Ọni igho bo. A vbe fi ya kun na vbe. Egia ughe, igho nọ mi la ve nọ fi wẹ, uwa e. Ọkpẹ ni ke gbinna yi na. Imẹ kọsẹ mwẹ zẹ kọ ma gba khian khian sunu ẹre. Lahọ, enu ọghe Ogiẹbo, ọmọ na ya mu unu da yi. Ọmọ wẹ gba na. Ẹ, ozẹ nọ. Dede nọ kpe ọvbokhan vbo. Ọlẹ ẹre, ọlẹ la ni mu unu da yi. I gha ghi rre, ya i rhie igho wuẹ, u mu ọmọ mẹ. Ke igho ne u ya rhie evbare nẹ kevbe ya la mu ne ọvbokhan. Rhunmwuda ọmọ na, rhunmwuda ọmọ na yan na miẹn vbe ọmọ. Irẹn emwi ne ẹbọ mwẹ gha sẹtin ru. Lahọ. Wa gha rre ẹbọ mwẹ ghi wọn esagiẹn ọkhọkhọ. Lahọ. Emila, esagiẹn ni, odegbe ekita ne uwa. Ya wa ni igho ni. Kọmọ mọ. Ya wa ni igho ni. La mu ẹse la o. La o. Kọmọ, kọmọ. Ẹ di mu ẹre la o. Iran di mu ẹmu rriọ. Iran khama wẹ emwa bọ ta ẹsẹ fi si ye owa mwẹ. Ẹ, baba ya wa ni igho ni la o. Wẹ mu unu ẹse kọdọ. Kọmọ mose, lare ọmọ na, ọ do ya fi ya na. Ota nẹ, mẹ wa dee, ma khian na, ke mẹ kọsẹ ne izẹkọ ma gba khian. Lare ni ya, odu na nọ gue mwẹ na, I ghẹ fian nuẹn. Levba sẹ evba, I ya vbe a kevbe nọ ọta, I ma ya okọ mwa vbe khian nọ ọta ne ọ gbegbe. Wẹ mwẹ problem na sua wẹ, ega, uwẹ mu emwi ye otọ nẹ na. Wẹ, ọna ẹbo tie point of contact. U ma na rhie igho mwẹ rre, u ye ọmọmọ ne u gbọ khian owiẹ ne ọmọ na. Ẹ o, wẹ ye ovbi ebu, wẹ mẹ ne ọ mwẹ mu tie. Rhie obọ yan ọmọ na rre, lare ne I fian orho nuẹn. Iran wẹ, Iyare, iyare, iyare. Iyare. Ọ bọ ọtẹn iyare, bọ ọtẹn iyare. Ẹ? Iyare uwa ya yo, iyare uwa ya rre. Ogho, eva, eha, enẹ, isẹn, ehan, iran. Irẹn vbe ugba tie ma, ugba tie ẹbọ ne ọ tobọ sẹ ọnii. Ya wu uwa, wa ro ya gbe otọ. Ogbẹni vbe rhie evbare. U gha wa rhie owẹ wẹ ọmọ, ọmọ, Kan gate, kan gate ọre. E kan gate. Kan gate. Ya gualọ gate. Epa la ya wa rre ota, ya mu igho rre. Ọmọ mose, ọmọ wa vbe okpia ẹre gu. Ẹtasọkan nọ imẹ. Hello, viewers. You are welcome to your favorite TV program. I am Dixon Osazẹ. With me here, I have on the hot seat Izeko and Ayo. You're welcome, gentlemen. Thank you. You're welcome. You're welcome. You're welcome. All right. Are you ready to play this game? Mẹ gure ma. Why you not ready? We are ready. Are you ready? Oh, go. We are ready. Ah, ah. Wẹ nọ wa tọba. For example, wa wẹ ni na wa ya. Yesu mẹ ne mẹ wẹ iran nọ ta. Okay. I na wẹ la khama ni ghọrọ. 2 million naira. Hey! Polo! Zeko. Iyi bọbọ ya ka. Epa. Mọ su wẹrẹ. I gha win. I te a die okhuo ọkpa gue mwẹ, I ka rhie ba okhuo. I gha rhie ba okhuo, I wa dẹlẹ iyan na gua. Izeko. I gha dẹlẹ iyan na gua. I wẹ na suẹn fie vbe ẹvbo ima, a wa suẹn fie. I gha suẹn fie, nọ, ọse mwẹ nọ. Ọ ka wo nẹ, I fian nẹ vbọ. Ii. All right, all right. Awa, wa, wa, wa. Ya rhie 2000 ba wẹ. Ẹ? 2000, 1000, 1 million, 10% nọ. Awa, wa, police, bia wa ka eva na. Ẹ, police must la ọtẹn. All right, all right, all right. I understand now. Ọsumẹrẹ. I understand, I understand. Let's play the game. 2000 naira. Wa gia ti 2 million. Let's play the game. Now, who ready? Question number one. Where is Oba Palace located in Benin? A, Ogida Barracks. B, Ugbowo. C, Oba Vorame Square. D, Akpakpava. Iran. Iwa ọnii. Ọsumẹrẹ. Iran ọnii nia. Tama ẹ. Okay. Akpakpava. Iyebe. Akpakpava. Huh? La. Ọkpọkpa nọ, ghe, wa wa. Guẹ guan. Second junction. Wa, that is, Ekene second. Akpakpava, deba New Lagos Road na kugbe. Awosọnọ ba ọre la. Eo, la wo wo tẹn, ẹ ọre. Ọba vora. Musa ni na, ẹ ma na Awosun, Awosun. Awosun ọba ma ye, Ekene ọba ya, Ekene ọba yo gha ye. Awosun wọn na. Ovoramẹ Square. Ovoramẹ Square. La wo wa ghe ma wẹ ghe, Ovoramẹ Square. Ovoramẹ Square. Ovoramẹ Square. Bros, correct. Ene ka o. You correct. Ofian. Question number 3. Ita mama ina. Awosun ọba, Awosun ọba ba ya. Ina Awosun mọlẹ. Osimhen ba. Osimhen ba go council. All right, all right. But Osimhen mọlẹ fẹ. Remember the rules of this game. No argument. The rules of this game, no argument. No interrupting. Are we ready? We are ready. Question number 2. Which of these traditional morning greeting is synonymous with the palace of Benin? A. Lakinwa. B. Lamugun. C. Latose. D. Lagesan. Auntie, yeah. Okay. Lamugun ma ti tuẹ. Ato Lamugun wẹ. Bogun ma dọba na bẹ ma to Lamugun. Mata ma wa. Ọnọ. Ọnọ, ọnọ, ọnọ. Lamugun. Lamugun. How are you sure Lamugun is the final answer? Dọba nọ, dọba nọ biẹ ọmwa to Lamugun. Ọnii ne ọba biẹ ọmwa to Lamugun. Lamugun. Ọnọ. Lamugun, your final answer. Lamugun, ọba, Lamugun. Ọnọ, Lamugun. You're correct. You won 400,000 naira. You're correct. Ita, o ma yọ pass ita. 400. Ita, wa sunu dẹ. So, you're correct. Ya so down. Ya, okay. Man. All right. 400, 200. Question number 3. Are we ready to play? Yeah. Kakabọ. Said, which of these great men of God is synonymous with this statement? I and they that God has given to me, we are made for signs and wonders. A. Apostle Johnson Suleman. B. Archbishop Benson Idahosa. C. Pastor Chris Oyakhilome. D. Pastor Peter Enabulele. Ọ̀rọ̀ náà wọ. Ẹ, Sule. Oyakhilome náà wẹ Tony. Bros, ọni nọ Yoruba ya fight Tony. Usumere kan, ili yo sin, wẹ ko a ya. Oyakhilome no bi sane. Ọni. No te ya ni. Oyakhilome. Ọni. Ẹ, no. Ẹ, ọni. Ọgba ni, èèyàn pẹ́ náà nínú òun. Ne tẹ wa kinu ni. Tẹ kinu ni, yìí mi sinẹ Tony. Ẹ, o, roro gbogbo wọn. Ẹ, ọni. Ẹ, wọn nọ ghe Sule. Ẹ, Sule nọ. Suleman, your final answer. Ẹ wẹ, la, ma wẹ, ma wẹ. Ẹ? Idahosa. Ọmọ ẹ gha nọ wẹ. Idahosa nọ wẹ nẹ. Ẹ ma rọ bia wu ẹ. Idahosa ma mwẹ ghe ne ọ ya tọ ni, Idahosa gha ta ẹwẹ, vbene ọ ya gbe university ọghẹ, deba hospital nọ bọ Mediplex. Ọ gha ro, Idahosa ma vbe ya tọ ni, Esule nọ. Esule, Esule. Idahosa ma fọn ke wa. Ẹhẹn, ọ ma tọ egbe vberriọ, ọ na gha bọ ghẹ university. Science and wonder. Science and wonders, yes. Ẹnẹ bu Idahosa ta dan ni. Ọ ma kun aka nọ ni. Fian wa. Mo ni wẹ ni. Ẹ wa ni na ẹ mọ hẹn ni bàtà. Okay, igu mọ wa mu ya wẹ bẹrẹ. Okay, mi a gu wẹ bẹrẹ. La Idahosa yọ. Idahosa, your final answer. Esule. Wa fi la na. Esule nọ. Edo. Esule nọ mi. All right, Idahosa, the final answer. Idahosa yọ. The final answer. Idahosa. La jẹ kúta. Esule nọ, wẹ bàtà Esule gba. Idahosa. Brother. Eh? If you are choosing Apostle Johnson Suleman, you would have been wrong. If you are choosing Pastor Chris Oyakhilome, you would have been wrong as well. Hey. If you are choosing Pastor Peter Enabulele, you are wrong. The anointing. Archbishop Benson Idahosa. You correct. Enu de boy, pàdé ẹgbẹ́ pa. Enu yi mẹ́mu wẹ́ adé. But me assist you when. Then you assist me. Ẹ yà ló ta sí ọ. Okay, then you are not talk. Kí a ka wọ ọba bẹ́ẹ̀, àwọn sùn lọ ní second day. Ẹ ti ka yi. But the time when we Idahosa, you know we Idahosa, you know we, Idahosa ni ku, ọ kẹ. Ini igho nọ na, ini igho nọ na ya. 600,000. 600. Okay. Okay, that's okay. Mudia. 1 million. You know I cannot say 1 million. Okay. Let's play on. Okay. Let's play on. Are we ready? Yes, sir. All right. This music was written and composed by one of these great musicians. A, the Army Man, B, Celine Dion, C, D'banj, D, Adviser Nowamagbe. Listen to the music. D'banj ọga. Eo, iye. All right. D'banj ọga. D'banj ọga nọ, a i unu. D'banj Zẹdo na. D'banj Zẹdo na. D'banj. D'banj nọ. Okay, okay, okay. Mistake. Ẹ o. Ẹ ti Army Man. Army, e baraka na nian. Iye Army Man do akpe music ya. Bros, D'banj nọ. Brother, la o, mẹ, ẹ o lele ni. Mẹ ma gha ọkpan kpan na, ya mu lele mẹ. Army, army ye, army, army ye, ọta ba, army, army ye. Army, army ye. D'banj. D'banj, ẹghẹ nọ, ẹghẹ nọ. Ẹghẹ nọ gba. What's the final answer? Ne uwa ma gbe ọkpa ye ma tọ. Ne uwa ma gbe ye ma tọ. Ne uwa ma gbe. Ne uwa ma gbe. Your final answer. Ne uwa ma gbe. Your final answer. You correct. Ne uwa ma gbe, you correct. Sorry. You break. I'm very sorry. You breaking the rules. Sorry, my, we also. That's my. That's my. That's my. 800,000 naira. You correct. Question number 5. In Benin Kingdom, Igue festival is generally celebrated in one of these months. A, December. B, February. C, March. D, October 1st. Yeah. Hey, another one. Ẹ ka o ma get another. Yeah, you are going for. If they can't see one, you only at ya. October 1st. October 1st, your final answer. Oh, no. Igue festival. Oh, no. Listen, man. Ẹghẹ ni ma ye stadium, iran ka wẹ cha, cha, cha. Ma ye stadium kẹ ne iran ka wẹ cha, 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 we march together. Cha, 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 we march away. I can see no. All right. October 1st, no. All right, all right, all right. October 1st, your final answer. Oh, no. Brother, October 1st, no. October 1st, October 1st, oh, yeah, October 1st, yeah, wa wẹ ni. Wa wẹ ni, ma yẹ na wa wẹ ni. Mo ka ma wẹ, we no understand. A ke stadium dey, a lọ mẹ gua, a dey so gbe, a la de nana. Ah, wa ka mi bẹ, a bẹghe gua, a bẹghe gua. Wa wẹ ni. Ẹ, oye. Oye no. Ẹ, brother, la ma wẹ, wa wẹ ni. Wa wẹ ni, mo so, a wẹ ni. Ebi kpo ye o da wẹ na. What's the answer? October 1st. This, if I were man, my brother, or you me, ma gbele gua. Boy, boy. O wọn ta ba ka gbina. A we, ukẹrukpo, a we, wa wẹnẹ. O we wa wẹnẹ. Ọba gbẹra ghe ikuko imi, uwẹ ghẹ nọ. Uwẹ, ẹghẹ ni kpo, ukẹrukpo, ọnọ. So what's the answer? October. O. We have December. December, December, no, December, the last one. Iye, ọba kẹkẹ. No, no, keke, December. December, you are correct. You are correct. You have 1 million naira. Come on. Onu, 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 Zeko, onu fian ku ma. Ni Zeko ku ẹ ma wa. Ni Zeko ku ẹ ma wa. December. Mẹ, eba ma ne mẹ ta. Eba ne mẹ ta bu ẹ. Eba la. Eba gha rọ. Gentlemen, relax. Remember the rules of this game. Yeah, my brother. You are about to fight. No, my joke. You are telling me. Iye, ẹ mọ yin. Ẹ ma wa. Mẹ a, ẹ jọ je, bi a je jọ. Ọkpa kan ma ye si. But any man wey You are having 1 million naira. Congratulations. 1 million naira. 500 or more. Are you ready to continue? Continue. Yeah, yeah. Ọ wa gba. Ẹ ya ma fo ne so bọbọ. Ọgba. You ready to play? Ọ sẹ gba. Oh. All right. Igho nọ kugbe afo wa ni banku ya yere. All right. Number 6. Oba Ovaherero Nogbaisi was exiled to Calabar in what year? A, 1916. B, 1997. C, 1814. D, 1897. Yọẹn, yọẹn. Si a he, na, eyọn na. 1997. Hey! Hey! 97 nọ nia. Check up gbemo. Dede no vbe ẹvbo nana ma de lọ, jawa. 97, dede nọ kẹ ma nẹ. Wẹ ne u fo mẹ yakpa. Wẹ ne u fo, avbe akẹzọ ma ere. Wẹ ne u fo mẹ yakpa. Ọ ma wọn di ma ko wẹ. Ẹghẹ ne ma di ma na. I nẹ gẹ. Ya. Ẹzẹ, ẹzẹ, ọnii ẹghẹ na kpa, ẹzẹ. Gẹ, bros, na, 1997 nọ, iran na wẹ centenary, vbe kua. Remember you have your 50-50 and your lifelines. So you can spell lifeline, is it call? Yes. Yeah, call. Wa call ẹ, ọmọ ne a call do rhie igho ni. Ọ do reduce ẹ na 1 million. Ẹ fian igho, ẹ fian igho, ọ ma wẹ ye na. Ẹ fian igho, 1 million. All right. Bros, how much? Igho nọ, igho nọ. 800. 1 million ka, igho nọ. Ọ na de ba. Ẹ na 1 million nọ. 1 million ka nọ. Ah, u ga mẹ. No, no, ọ ma nọ gẹtẹ vbe a tie. It is 50,000 wa, if I made it 950. La tie ọmwa. Who are you calling? Doctor Obono, na doctor. Doctor. Doctor Kwaisohan, ọ wa hẹn sẹ, ọ kha ghẹ doctor. Doctor Kwaisohan. Doctor Kwaisohan. All right. Chairman. Let's call Doctor Kwaisohan. Kwaisohan. I wẹ ne u gu nuẹn. A so vbe gu mwa na. Lare, lare ne I tama, erha wa rre hospital na vbe na guan na nian. Wa so, ẹ do so yan gba wan vbe guan mwa na. Lare, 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 lare. I de ni sikọ ya ye obọ piẹn wọ ne uwa. Ẹ ma ghi nọ. Hello? Hey! Ẹ kọ mọ. Hello, is that Doctor Okwai Ason? Ana khin. This is Who Wants to Be a Millionaire on Giatise. Oh, oh, oh. You are speaking with Dixon Osaze. Vbọ sunu, Dixon? Your friend Ifuwa is on the hot seat. Okay, Dayo. All right, so you're ready to answer this question? Ọ khama mwẹ, ọ ke a khian nẹ nẹ nọ ta. All right. Ẹbọ mwẹ biẹ. Ọba Ovuramẹ Nọkpaisi was exiled to Calabar in what year? A, 1916, B, 1997, C, 1814, D, 1897. Mudia, mudia, okue 1919, 1914, I de ni gu iya yọ, ẹkhua mwẹ vbo yi. Okay. Eba ye kue mu mwẹ. Ite. Ọna ọba aro meje na sẹ wẹ va miẹn nene ne iyọmọ iyọmọ ne mudia do wa ju ka ikike ko wo ka ma jere okeke ghere. A ye emwi rre, emwi na yo ko nu kore. Ẹdẹ ọ kha ẹsẹ ne ọ wẹ zọ gbe nọ ta, zọ gbe yọtọ, wẹ zọ ta ye gbe khian. U miẹn vbe 1970 something na do miẹn vbe ọ de ya do miẹn do gba na do miẹn vbe igho ni na ya tie 2 million do sobọ. Ọwọ ni ma miẹn. Okay, 1897 nọ, 1897, ukhu ẹmwẹ ni ta. Epa, 1897. Ẹ ọ ye! 1897. All right. Bros, chairman, ẹ ọ ye! Emwi ne ọ rhirhi ta, ta viọ ye egbe ke. Ọma. Ọba sọ. 1897. Ogie ọbọ nọ, 1897. Chairman, give me no water. 1897 ni a biẹ ọnii ne okhuo ẹre, a biẹ ọwa sọ. 1897. 1897. Ẹ go dọ wa ghe ma o. 1897. All right. 1897. All right. 1897. 1897. If you had chosen 1916, you would have been wrong. If you had chosen 1814, you would have been wrong as well. 1897, I'm sorry. You are correct! You are correct. 1.2 million naira. 1.2 million naira. Ọ gha yi mu okue gha gbotọ, emwa na kọ gbotọ. You ready to play? Emwa na. Ọna kpẹvbe ya kira ẹgbẹ ate. Question number 7. What is the name of the Crown Prince of Benin Kingdom? A, Prince Enosa I Akenzua. B, Prince Omorodion Erediawa. C, Prince Ehenede Erediawa. D, Prince Esua Akezua. B. B nọ ra? B nọ te. Ọmọ ọdiọn. B nọ. Ọmọ ọdiọn rhie ba. La X ẹjọ de ka gun wọn. Eno ya mẹ ta wẹ ọmọ ọdiọn, ma erha ghi biẹ ọnọ wẹ ọmọ ọdiọn, and ovbi ọba ne ọdiọn, ọ rhie ọba. Ọmọ ọdiọn nọ. Ọmọ ọdiọn. Ma ya yi. Ọmọ ọdiọn, ọmọ ọdiọn. Ọmọ ọdiọn. Ọmọ ọdiọn ma tie ọmọ ọdiọn. Ọmọ ọdiọn, your final answer. Ọ i nọ. Ma ya yi. Ọ i nọ. Ije mẹ, wẹ ta mi mẹ nẹ. Ọna ẹtu, o emi ọkpa si na ke gẹtọ. Ọmọ ma ti mẹ wa gẹtọ nọ, ọmọ ọdiọn. All right, gentlemen, ọmọ ọdiọn, your final answer. Ọ i nọ. Ọmọ ọdiọn, ọmọ ọdiọn, a tie ọmọ ọdiọn. Wẹ tama wẹ, wa wọn ni wẹ, wa lu 50-50, go wẹ short. Listen to the question. What is the name of the crown prince of Benin Kingdom? A, Prince Inosahai Ikezua. B, Prince Omorodion Erediawa. C, Prince Ehenede Erediawa. D, Prince Eresua Akezua. Iya, iwe B nọ. Ah! Ma kue. So what's the final answer? Chairman. Chairman, ghe ọ ma biẹ ọmọ, ọ ma biẹ ọmọ ọdiọn, ọ tie ọmọ ọdiọn. Orhiọn mwẹ ye vbọ, orhiọn mwẹ ye. Ehenede. Ufẹlẹ, ufẹlẹ. Wẹ Ehenede. Bros, ọmọ ọdiọn nọ. Ehenede nọ. Ehenede. Orhiọn mwẹ tama mẹ Ehenede. Orhiọn dan mwẹ, orhiọn dan mwẹ. Orhiọn dan. Ehenede, your final answer. No, ọmọ ọdiọn. 50-50. 50-50. All right. Computer, remove two incorrect answers and leave two answers. One incorrect, one incorrect. Now we have B, Prince Omorodion Erediawa. D, Prince Ehenede Erediawa. C. So, you put option. Abeg, the 50-50, they go take. We have B and C, Prince Omorodion Erediawa. C, Prince Ehenede Erediawa. B nọ. Ah! B nọ. Ehenede nọ. Eh? Ehenede. Ehenede. Final answer. Igho. Ehenede nọ. Ehenede nọ. Ehenede, your final answer. You are correct. Ehenede, your final answer. You are correct. Ma bẹ agbọn wẹ. Who you say? You know say na don sorted. You don sorted, you sorted. You sorted. You don sorted. How much? I only go one, don one. Ini go no kan wẹ, wọ wẹ. Next question. Which of these ancient men in Benin Kingdom swept the land with a palm tree? A. Enekigidi Inogbelaka. B. Arohan Inokemezu. C. Izelogha Nebomahie. D. Isenutẹ. Mudia, ọnọna wẹ somebody sweep. Yes. Udin, wẹ ya kpolo owo ya udin. Palm tree. Ipa eruwa. Ha. Iye wan nẹ mẹ, yọ ma wọn. Ẹ jẹ gbe, ẹ guan. Ẹ, mo gbe ni guan. Ẹ jẹ gbe guan. I ma mẹ guan. Wẹ wẹ, awe ma guan na na gboli. Du gua ko sa guan. Ẹ guan, ma ino. Ẹ, i mẹ. Ọkpa kan ma ni sin. Mẹ i guan. Iye wan nẹ mẹ na. No, vu, ọna vu. Yes. Iran fo ye otọ a tobọ ye ọmọ. I don't know. Who tell you? Ata mama. It's a question to you. So we ma wọn. Ho! Na futi. Oni ọkpa vbe na gbọn na nọ, ẹ ti wẹ gbọ yi. Gbọ ya wẹ hẹ. Ovbi ọtẹn na mwẹ gha nọ. Ovbi ọghẹdẹ ọvo a de mẹ na da ya. Ọ, uti nọ kpọ lo. Ọ, ta. Ugbẹn ni ẹgbẹ. A miẹn gbọ, iwẹ na fọ, ọ na fu elekere ni a ya gbọ. Sẹtin, bọ ya bọ ẹ. Igba erha ọ na vuọ na ya kpolo. Olokan. Olokan fu. Ọ mẹmẹ gha. Vbọ na mẹmẹ. Ọmwa ne ọ wa nọ. Ọ na fo din. Oko. Wẹ ta nẹ. Mẹ, u ma wẹ ni ẹko. Guan na ta. Iya, wa guan o. I ma yayi, my brother. Egbọ ẹ sẹtin su. Chairman, sunu o. Wẹ ta nian. Oko, ẹ, wọ sunu. Ẹgẹ ne okhuo pi ewa ni kọ abọ ghẹ lọ di. Wẹ wa bẹ. Okay. Àwọn mẹsàn-án. Wa tiẹ. Ẹ, ma yẹ. Ẹ, ẹ, gbọnyọ, ẹ, gbọnyọ, ẹ, gbọnyọ. Ọ, wọ wẹ ne kọ. Ọ, ẹ, gbọnyọ, ẹ, question na. Wa khian yi, khian yi, khama, ẹ, mu ẹrọ yọ, mu ẹrọ yọ. Chairman, I know am o, but wẹ ne kọ. Wẹ gele yọ, ya. Iyọ na wọ sẹ mana wa. Erha, erha, ọ si ri mẹ. A ma mu di nọ ma gie vulo. U tọrọ ma ẹ vulo, bọ vulo ya. Ọgbẹ ma na, ọ, na, gbe ẹgbẹ ti o de. Ige wa o. Iye. Vbene erha imẹ khọ sẹ, ọ na fu John ya kpọlọ ikpa erha nọ. Aha. Now, tell me the answer. What's the answer? Uwẹ ọni mẹ ta. Èyí ta na wẹ o, uwẹ ọni wa khama ya wẹ, ibata ya wẹ, arhuanrun kemesi, ẹ gha nọ. Awa wa ita. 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 Ẹ vbe ya tian arhuan, isẹ, isẹ rre wa, isẹ ne utẹkọ. Isẹ na wa ya umozo gbe na gbe. Isẹ, isẹ, isẹ yan ọsọrọ a yan, ọsọrọ a gbe isẹ. Arhuan, ẹ nọ. Arhuan, your final answer. Ọ nọ. Ma ya yi. Ah, ọtẹn na mwẹ guan kan na. A gha miẹn wẹ ohoghe nọ, a gege a de o. Na arhuan, arhuan, arhuan. Arhuan, your final answer. Arhuan. My brother, de ọ ma rẹn, okhuo sa kan de ma. De. Ọmọ gbe ma iri wa re wa. Na arhuan, na arhuan. Do you agree to me? Ha! Do you agree with him? Ima wa ya ti ya wa ko yo, agree half, agree half. Ta mu ye gbe ya de ba, ọ ka so ẹ ban. All right, Arhuan, your final answer. Ọ nọ. If you had chosen Enekiridi Nogberaka, you would have been wrong. Utekọn, you would have been wrong as well. Isẹ. Hey! Eti ma gha gue ẹbọ. Arhuan Nokemesi. You are correct. You are correct. You are correct. You are correct. Eda, erha, ọ si erha mẹ nọkhua. Ẹ, ọ wa vodi. Okọ mwẹ erha keke. Ọkhẹrẹ ọ ya vu wẹ na fo. Ẹ, ọkhẹrẹ, otiọn fu, bros, no be you di. No be big one. Yes, the okọ mwẹ, nọkhua fu. A battery. Ẹhẹn na. Na hin nene di na khala a battery. Ẹyin ọ fu. Jaka na ọkhẹrẹ, na ọkhẹrẹ. Ẹghẹ ni ẹ, I gha vodi, ọ kpe ku wa mu adigba ẹre la, iran do ya kọkọrọ gba ẹre. Ọkhẹ kena, ọ gbe ku ya vbo, ẹ a mu iku ajo. A gbe ẹgbẹ tuo degbe, ne ghẹ ivu lọ vbe. But of where? Question number 9. Fiam. Teacher, abeg, no vex. That question, if na true work, I will raise you. Write ẹgbẹ tuo degbe there. If all adegbe vodi, write ẹgbẹ tuo degbe. I am not in charge of that. Ah, sorry. Ọjọ́ wo imagine ẹ̀ wọlé? Sorry. Are you the ọjọ́ wo of Well, are we ready to go? Yeah. All right. Question number 9. One of these popular musicians composed this song. A, Akobeghian. B, Olita. C, Akabama. D, Sister Naomi. Play the song. All right. Mudia, mudia. Gbogbo pẹ. Gbogbo pẹ, gbogbo pẹ, yẹn wa sọ, gbogbo pẹ. Play the song. Gbogbo pẹ. All right. Am I getting to it? Yọ ẹ, yọ ẹ, yọ ẹ. Ẹi, Olita, Uda Olita, Obitu ye kpe, Obitu commando ni. Ọmwa na suẹ Naomi. Eh? Naomi na, ọ na mu iran rrie ẹvbo ebo. Ọ ghi do na zẹ snow, do na wa screen ẹvbo ye. Ina mẹ zẹ snow. Ẹ snow sẹ, ọ ya mu ẹvbo ebo. Ya screen, ọ ta screen mẹti. Ẹ, ọ ye. Chairman, Naomi ọkpa ẹ. Naomi, your final answer. Ọ, Naomi, ọ, Naomi, ifa ọhun ba ina Naomi, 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 ọ, okay. Ọ ma zẹ snow ni. Screen, ke ma sọ bẹ. Screen okuta, ọ mẹ, ọ ma. Naomi, snow ya zẹ ẹvbo ebo. Ọ na mu a lẹ ẹvbo ebo. Abeg, my brother. A ghẹ ma o. Ya ghe, u ma ghẹ ma o. Okosa gian di. Ma gu ma yi mẹ. Iran ghe ke wa khian na rhie igho mẹ wa ye na. Ọ wa tiẹn ọkhan na, ọ wẹ ye ne ẹvbo. Ọ wẹ ye ne ẹvbo, ọkhan na nọ de vba tie yuru. Na mu emwi ni iran nọ. Akobeghian. Hey! Ẹyin, Akobeghian. Akobẹ, ne ọ ya feel knockout vbe igue, ọ na ye na fo si rhirhi ghọ. Ma bi o, ẹi yẹn. Are you sure? Ẹi yẹn, Akobẹ, brother, Akobẹ sẹtin gbe ma ẹdẹ, Akobẹ gbe, Akobẹ gbagolo gbe. Akobẹ, Akobẹ mẹ rhọkpa, na Naomi o. Uru ẹ nọ. Ulu ẹ nọ. Wẹ ni ọ rre egbe, wa va da mẹ. Ulu ẹ nọ. Na Naomi o. Ẹ Naomi. Ẹ Naomi nọ. Ọ wu wẹ wa. De, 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 de. Ẹ wu wẹ. Naomi na gbe to igba okpia ye uhunmwu, ẹ wẹ na wẹ, Naomi nọ. Bẹ́ẹ̀ni. Na wẹ na de ko wẹ de ka wẹ kpa ẹmẹ. Wẹ na gbe kpẹ. All right, computer, play the song. Jọ, jọ, Akobẹ nọ. Ẹ Naomi nọ. Akobẹ nọ. Ẹ Naomi nọ. U miẹn wa ye uhunmwu. Igba Akobẹ nọ. Trust me, Naomi nọ. Igba. Hey, gentlemen! You are breaking the rules of this game. What is that? Excuse me, Bros, imẹ Naomi nọ. All right, all right. La Akobẹ nọ. All right, all right. Akobẹ Naomi. The option. Akobẹ Naomi. All right. Ẹ Akobẹ Naomi. Akobẹ. Akobẹ. Your final answer. Akobẹ. Ẹ Naomi. Akobẹ. Final answer. No, mọ lele da, u ma na wan, ne ọ ka rre otọ, u gha lọ, Akobẹ. U ma na wan, ne ọ ka rre otọ, u gha lọ, Akobẹ. Wa dọla gha zẹ, wa lọ wa gha rre otọ. Akobẹ, your final answer. Wẹ wu yọ. But you just broke my rules. You broke my rules. Sorry. Ya yi ko yi wo yi. I told us. Very sorry. No interrupting. No fight. No argument. Oh, Zeko. Zeko, why? All right. Akobẹ, your final answer. Wẹ o. U gha yi igho ni nọ otọ. U ma na ko yọ, wẹ wu yọ. Final. If you are choosing Olita, you would have been wrong. Absolutely wrong. You are choosing Akabama, you would have been wrong as well. If you had chosen Akobeghian, I guessed you are. And let's take a break, please. You're still playing. And right now we are the ninth question. It said, one of these great popular musicians composed this song, and you say Akobẹ, Naomi, Olita. And I guessed Akobẹ. You are correct! You are correct. Uwẹ ye wa gbinna ma. Uwẹ ye wa gbinna ma. All right, you have 100,000 naira to 2 million. Just 100,000 to go. One question. How you want to do? 1 million deba 900. 900. 900 no email. Eyo. Are you playing? Are you still playing? But you work well now. I must support you well now. 1.9. 1.9 million naira. You have just one question to go, and you have time to walk away if you want to. Masatipa. Yes. All right, let's give the check. Awawa! Imako! Ah, why walk away? Bros, brother. 100,000 package, japa. Uwẹ 100,000 ni, wẹ ne do 900 ni mẹ vbọ. U do eke vbọ do ke 1 million. 1 million ne ọ na suẹ ya, ọ na suẹ ya ko wo ya ni. Ọ na suẹ ya, ya mu gbolo wo ya. Mẹ vbe, wẹ ni wẹ ya ni wẹ. No, no. My brother, la ri go mẹ. Awawa, brother, Imako. Wa fi. Wọ su mẹ de, mọ su wẹ de, wọ su mẹ. Zeko, wọ su mẹ de. Mọ su wẹ. Ya, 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 ya fa wọ ho. Mọ su wẹ de. La ri go mẹ. Eh? La ri go mẹ no ẹsẹ yọ. Bros, get. Gie gba ni, ah. All right, gentlemen, are you playing? Yes. You are walking away. I walk away. I walk away. Bros, we want to, we do. Are you still playing? In my wife. All right, let's play. Remember this, excuse me, gentlemen. Remember, wa gha gba ọna, a gha miẹn vbe wa miẹn sẹ 200 naira khian ye ne uwa. Ẹrọ. Ma gẹtẹ o. Wa gẹtẹ 2 million naira. Ah. But you can walk away with one. My brother, you go, you go. Ah, o ma walk with you. U ma bẹghe adagbadẹ iran ye na. 2 million. Adagbadẹ iran ye na, abeg give me money. Bros, no ma rọ ma la. Then a ma mu 2 million naira ba na, eh? We di 1 million. We di 1 million. We a di moto kpa. We di moto kpa. We a bu wa kpa. We bu wa kpa. We a. Mẹ ma ye nu wẹ bọ. Brother, lao, igho mẹ, I want go. All right. Brother, I ma ko lọ vbe dọ. I ga fiẹfo, a fiẹfo igho na kpa, ọ ma sẹ. Are you listening to your friend? Are you listening to your play? Ẹ must wẹ mẹ. I dey listen, but ẹ dey just say. Bros. If you are playing, let's go. That play. But I've given you the condition. Osanobua give me the middle you. Gia fearful, bros. All right, let's play. Look at already. Number 10 question, which is the last question. 2 million naira. No wahala. If 2x plus b equals to 20, what is x if b is 10? A, 50, B, 35, C, 20, D, 5. Look for x. X. Ebo three ma x, kan ko, ba kan ko, kan ko. X, x no be x. I repeat the question. If 2x plus b equals to 20, yes, what is x if b is 10? A, 50, B, 35, C, 20, D, 5. Arithmetic is already set now. Bros, we chop this. My brother, abeg, give me money. Oh, man. I no want talk. Ima only go and your. But ọmọ ẹnẹ. Arithmetic, me ma do, me ma on school. Ọmọ ẹnẹ na ga solve, bros. We chop this later. La o, check out. Bros. La o. Ifi. Eh? Righo mẹ, gun ẹkpa. How? Ai! Righo mẹ. Afiẹfo. Sokpan wẹ. Awa afiẹfo. Uwa fi wẹ yọ ni mẹ akpa. Ewo, iye ta, ka do ta, we want now, we meant this. Just have to finish the game. Ah! Eya wọ ka bu mọ de si, iye no ka mẹ, ise si. Gẹ, you know, river dey where, and ọna gba ni 2 million back. We are the 1 million. My brother, you were opportune to walk away. But presently, yeah, I'm sorry, you can't just. Hey! You have to finish it. Bros, my walk away, my walk away. Go away, no tani. Eh? Tell me when you get, ọna ka ẹkpa nia, 1 million pound nia, we are go wakpa, me go wakpa, we are go wakpa, me go wakpa, we are di motor kpa, me di motor kpa. Hey! Ọ gha re 50-50. Bros, we go no time. We never got a slate. If 2x plus b equals to 20, what is x if b is 10? A, 50, B, 35, C, 20, D, 5. I ma vbe kena lala, ọ ma ka lala jan. Hey. Really? What's the answer? But even my money in your palm. You have to look for S. We ma be here now. Okay, we nearly touch it. Why you touch you? To do what? Somebody, you can, somebody, arithmetic. Iya, one, AS we na one. Yes. Iye gbọdọ ni touch me ya one. We ma ni here now. Oyi, oyi, igho loro tọ mẹ la o. Ah, he's late. Yeah, you were privileged to walk away initially. Uwe akpa. Uwe akpa. Ọwọ na le nẹ. Ẹ o, dọgba ikpa nia, a do awi mọ ye. Ẹ, awi mi wi, we wu ya pa si mi ahe. 50-50 now. 50-50, no more 50-50. Hey, yeah. Don't have it anymore. Ije, then I hear you. The mother somewhere. Ọmọ kan jẹ́ wàá sún àgbẹ̀. Ah, you don't have any. Hey! Zeko gbe wọn. That mean, one people understand well. Igho na, na waka na. 2 million. Brother, la. Uwe 2 million here. Hypertension ni ala mo. Baba. Give me money, make I go. Abeg, la o. Brother, hypertension ni ala mo. You just have to try your best. Oh, you, there's no harm in trying. Come on. What now? Question. Wa ni 900 mẹ, I rhie 900,000, I rhie, ọ wa gba vbe 1 million. Gẹ, chairman, enu a wẹ, Gary, give me this thing, go we find am. Iye a ikpa ba nia, ọ ni na bẹ wẹ mo kpa ghi rhie nene ni, a do a nene wẹ ẹ sẹ a ye. Zeko. Ah. Chairman, you touch me, we go dey test it. Hey! Ọ ma gha re sick ni arithmetic ọre I otọ. Arithmetic ọre I otọ. Bros, now, look at now you. You can't ease yourself. Just Yeah, yeah, now, come. Why you? I'm sorry, you can't just. Then I said, yeah. Wetin ya you? Yeah, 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 go peace. Get ya you. Go ya you. Why are you shouting? Stop shouting. Come on. Peace now. All right, I give you a minute. Get ya you. All right, all right. Mujani na, that's where you are. Ọsẹ, ya to kwa ugba wa na. Eh? Ọrùn sùn ẹ̀ la gbẹgbẹ. Ìgbà ní bàtà ni yà tún bàtà. La ni ọmọ mama yo wẹ ka di la ni la. Ma ya. Bros, if before I come, if I don't do the tanka. Okay. Yes. Yonia. Khama ye ọkhuan mwẹ. Eh? Iran fo ni, iran fo nọ bo. Ọkhuan ẹsuan, ne ọ tama ima. Oo, ka yọ nẹ. Iyo. Ọ wẹ iran wẹ iran gu ẹwaẹn, vbene iran nọ ta. Ya tie ọkhuan ẹsuan, ọ tama ima. Ọkhuan. Ya ọnii vbe iran ru nian. Osun, avbe osun ne ọ ba vbe ebo ye egbe kọ, osun ne ọ ẹghẹ ne uwa mwẹ ya gbọmọ, osun ne emwa lẹ bu, osun wa la ọna, wa bo la uwa, wa bo la uwa, wa ghe mwẹ vbe Lucozade Boost. Iye, osun iran vbe call nian, ghe vbe ọtuẹn ovbi ẹre vbe tu osun, vbe iran ghi vbe call ba na. Hello? Ọ ma, ọ kẹ kherhe lẹghẹlẹghẹ, ọ wa kẹ vbe baba lahọ. Ọta ne iran wa rhie rre na, ọta ne iran rhie rre na, iran wẹ ma gualọ S. Ao, wẹ ma mu S fua. Baba, vbe iran wẹ ne ima gualọ S, esọmọ arithmetic, ẹ iran ghi rhie rre o, ne I kẹ ma lalọ ẹre nẹ. Ghe, ma ma na get ọnọna, ọnii ọ fo. Vbene iran gualọ S vbe eke ne iran na mu ẹn fua vbe odọ nian. Arithmetics. E maths ni khin na, a miẹn ne ẹbọ mwẹ ma, I de ni solve, my brother. I de ni solve. I de. Ẹ o, fian mọ. La, gu ma gualọ ototọ S. Emwi ne ototọ emwi na gualọ vbe edian na khin. 35 rrọọ ne a ya gualọ ẹe. 50 rrọọ ne a gualọ ẹe. 20 rrọọ ne a gualọ ẹe. 5 rrọọ ne a gualọ ẹe. Ọna baro meji, emwi na sa wẹ eva miẹn, nene ne iyọmọ iyọmọ ne ọmọda, ẹdẹ owa gie oka gie okiekie, ọvbokhan ma yerre okiekie yerre, a ye emwi rre, erha imo na yogo ne ukpo rre. A wẹ vbene iran na nian, a do miẹn wẹ S na na do a gualọ na do ladian. But odun S na ma ka bọ de mẹ ọmọ. Odun S ma de. Ọ ma la ọgua. Mu ẹgbẹ. Ide ni ghẹ ẹse. Ọ rhie egbe ma wẹ 5, ọ tẹ mwẹ 5. But vbene imẹ do a ghe, ọmọ, 5 na tuẹn igbe ne igho ne uwa ta na. 5 na tuẹn igbe ne 2 million. Emwi ne ọ wa sunu ọmọ, I vbe dẹghe 3. A ghẹ rhie 3 na yi eke 5 a. A ta ghẹ rhie 5 ye odaro 3. Ovbi mwẹ, tama iran wẹ 35 nọ. 35. Baba, emwi ne ọ wa khin na khin, lahọ ma khian mu igho na rre. A viọ erhan ye nẹ, wa ho emwi ne ima do ku oyi vbe odẹ. So do ẹ, ikele ra yan khian egiẹn fo. Erha imẹ kpeni mẹ nẹ wẹ ohiẹ gbe ima. Eno wẹ, wẹ ne ọ khama vbe ewa ẹsẹ ọghẹ ya fẹ, wẹ ne iran wan yọ ima. Baba, o khama ewa ẹsẹ wẹ. Ne uwa wan yọ. Mẹ gbọ ghe owiẹ ne uwẹ ne wẹ gha jija rre yore. Vbene mẹ gu uwẹ guan na, mẹ a ke ma kpa ẹbiẹ palọ mẹ rrie. Inu wọ khin ban, inu wọ khin ban, inu wọ. 35 nọ mọ. I te dẹghe 5 o, I te dẹghe 5, but wa rhie 3 yọ iyeke. Ọ ma, ọ ma, ya fian, ọ ma baba. 35. Ah, zagha nọ nọ ta. Iye wi, iye wi. Oya, yọ, yọ, yọ. Ayọ khua mẹ. I ma mu igho sẹ wa ne mẹ ayọ. Ọ wa gha yọ rọ, kpe kia ẹ ma. La vbe ọghẹ ya. Engineer, ma call ẹ. Ma yọrre nẹ. Mu ẹkua. Ma yọrre nẹ. Ah, ma ya hiọ. No, let him talk. Let him talk. Ma call ẹ nọ, go 25. Who did you call? You don't have no more lifeline. Come on, where did you? Tawẹ nẹ. No. Eh? Okay, no. Iyan, iyan answer wrong. So what's the answer? I don't know. Chairman, ma call. I don't know. What's the answer? 35. You have 35 here, 35. Iyan ẹnẹ. 35, your final answer. 35. 35. 35 nọ. I wa from my heart. I wa. 35. Rhie igho mẹ, 35. Rhie igho mẹ. That was wrong. 35. Ọ wa ọ ta vberriọ. Rhie igho mẹ. All right. Rhie igho mẹ. If you are choosing, Udia ya kpan, udia yudu. Osanobua. Hypertension. Ọkwa ẹsùn. Wọ, udi yi hypertension. Ọkwa ẹsùn. If you are choosing 50. No need. Rhie igho mẹ. Eh? They no even tell you. Ọkwa ẹsùn. Are you sure 35 is your final answer? Ogo. Ọbọta egbe 35. All right, all right. 35, your final answer. I know. 35. Cash wa rre mẹ, check wa rre mẹ. I'm sorry. Cash ọ ma sẹ, check ẹ ma, check ẹ ma. Ọ wẹ sorry, ilọbọ bag rọ ni a fi. Ọ ma sẹ. We get where we wan put am, like mafia. Iwu, a check, a check gha bounce, ọ do go, ọ do so go police. Cash. Get one money back. Na the check. iPhone wa. Go and get my Ghana must go there. iPhone wa. Ọmọ na gbọn. Wẹ ya take Ghana must go, re? Ya sẹ. Izeko. Ọmọ. iPhone wa. Yeah. Yo. D is the correct answer. Five is the correct answer. 35. Five is the correct answer. I'm sorry, gentlemen. You have your 200 naira check. Come on. Wa kọ. Ẹ kọ wọn na, igho ne ọ gu emwa na, ọ ma. Somebody get me water. Revive him. Revive him. Wala revive him. Ambulance. Ya mu ambulance rre. Ẹ rre yọ rre yọ, kọ ya rre yọ rre. He's going out. Eh? I'm sorry, you lose. Eh? You lose. You have 200 naira check. You go. You lose. You go. I'm sorry. Come on. Bros, yọ rre, yọ rre, yọ rre, yọ rre. You excuse me. You lost. Lose. You have to do this. I will call the cops. Igho gbe. I will call the police. Igho wa gbe mi yọ. Yes. Bros, get back. You were having a chance to walk away. Get back, get back, get back. Gakpa nia, gakpa. Gakpa ya mẹ mi kiri nọ nana. Gakpa. Wa sọ. Wa sọ. Yo, u mi na mi. Igho. Igho. Ọwọ gbe. Eya. Eya nọ. Gakpa nia. Gakpa sua yi. Ọwọ sua. Gakpa. Ọwọ sua, ọwọ gbe. Ọrẹ mama. Ọwọ gbe o, ọwọ sua. Gakpa, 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 gakpa. You know where? Gakpa. Bros, abeg, use your mind, abeg. I'm sorry, I have 200 naira. I hold this pass, abeg now. Bros, now, ọwọ. You can take this, your 200 naira. You want 200 naira, please? Mi ọna na moto ado wa. Kele, kele, uwe 2 million. Yes, yeah, you want 200 naira. You'll be having a chance to walk away. I told you. I told you. I'm sorry. Okay, when me I can go. Zeko. Zeko. When mo dey 1.9, una wey dey gbe ya fi. Come on. Get me 200 naira, una wey dey na, na we sell moto we ade wa. Zeko. When ya ba dey back in there, una we sell moto. Wait.